imene akuti dashboard, imene akuti unofficial results, ndizochokera ku electoral commission zonsezo. Chimene tikuyembekeza mawa nchomwe achakwera samukani apita Mutharika Kaloweni basi. Marizatsi amawa amakhala omauza madonors ngati munali business wina iliyonse uyuyu si president wa dziko la Malawi. Musadzabutsire unena kuti yayi tikamafota mdziko ndikuti timadikira kuti olengeza kuti alengeze lwa wina ndi uyu. Inu kuyambira lelolo kuyambira tsiku linavota muja zaka zonse adakhale ku voters simdziwa kuti akutsogola ngwakuti awine ngwakuti zimadziwika. Mavuto amene alipo 2019 ndi osiyana ndi awa amene tinawo pano pawo. Mavuto amene tinawo pano pawa ndi a common has been there nthawi yonseyi, koma amapanga electrify mavuto aja kutengera kuti zakhala bwanji. Kodi iweyo munthu ndiwe president uli mboma ndiye uzinena kuti akubera. Who has all the chances kuti ubere? Ndi wolamula. Akubera bwanji iweyo uli mboma ukulamula ndiye uzinena akubera. Kodi zisankho zimene zayenderamo zikanakhala kuti ikutsogola ndi MCP mukananena kuti chiyani? Mukanakhala kuti ikutsogola ndi MCP inuya gulugunyinda MCP bwezi mukunena kuti chiyani? Mukanamanena kuti achisankho chaberedwa iye achisankho chapakidwa Tampa chisankho chapakidwa zakuti. Marizatsi amene tikuwaona pano pawa nda electoral commission zimene akuwerenga, ndipo electoral commission akutionetsa kuti akutsogola ndi Peter Mutharika. Sakunena kuti nda DPP kapena a UTM kunena kuti ayi akutsogola ndi Peter Mutharika. Akutiuza akupanga update ndi a electoral commission. Inu amene mukuti amudikira mawa kazidikirani. Nthawi iliyonse timadziwa kunena kuti tikamafota akutsogola ngwakuti. Ngati DPP yabera yachita bwino, kuberako yachitanso bwino kwambiri, ndipo yaba pang'ono akanaba kwambiri chifukwa MCP atitopetsa. Palibe amene ali wokondwa ndi ulamuliro wa Malawi Congress Party watokoza Lazarus Chakwera. Ngati abera chisankhochi, that's fine, that's very good, excellent, great job. We need thieves like that. We don't need you, Chakwera. Pack and go.